الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الأسماء الحسنى وصفات العلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى بلغ أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلواته وسلام عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وبعد فإن أستقل كلامي كلام الله وخير الهدى هدي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحيمني ورحيمكم الله جميعا Marilah kita Mengingat nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang sangat banyak. Wa in tu'tu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana la zalumun kafar. Seandainya kalian hendak menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala tentulah tidak akan bisa kita hitung. Tentulah nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala curahkan kepada diri kita semenjak kita kecil bahkan semenjak kita di janin dan di rahim ibu-ibu kita Allah Subhanahu wa taala telah berikan rezeki Allah telah berikan nikmat Rahimani wa rahimakumullah jami'an wa ma bikum min ni'matin Allah. Tidak ada nikmat yang kita rasakan hingga detik ini dan saat ini pula kecuali itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Patutlah dan wajiblah bagi kita untuk mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa menjalankan perintah-perintahnya serta menjauhi larangan-larangannya. Jemaah sidang Jumat yang mulia Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyatakan wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna ta Allah yang telah mengeluarkan kalian dari perut-perut ibu kandung kalian. La ta'lamuna ta Kalian tidak mengerti apa-apa. Kalian tidak berilmu. Kalian tidak mengetahui apapun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berikan mata, pendengaran, hati dan semua panca indera untuk kita belajar, untuk kita berilmu, untuk kita mengenal Rabbul Alamin untuk kita beriman dengan ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan baik ayatu syariyah, ayat syar'iyah ayat-ayat yang berupa Al-Qur'an wahyu dan diutusnya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan juga ayat kauniyah penciptaan yang maha agung, maha sempurna, menunjukkan akan kesempurnaan sang pencipta dan keagungannya. Rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Berkenaan dengan ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala junjung, Allah subhanahu wa ta'ala angkat orang-orang yang berilmu daripada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala beberapa derajat. Qalallahu taala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul madrajat." Allah mengangkat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang berilmu beberapa derajat di atasnya sidang Jumaat ah. yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala kedudukan ilmu kedudukan alim orang yang berilmu sangatlah tinggi di dalam agama Islam kita Allah menyanjung orang-orang yang berilmu dari hamba-hamba yang beriman Sehingga Allah mengatakan Qul hal yastawi alladhina la ya'lamun Katakanlah Apakah sama orang-orang yang berilmu Yang mengenal Allah Syariatnya, agamanya Mendakwakannya dan mengamalkannya Samakah dengan orang-orang yang jahil Orang-orang yang tidak berilmu maka berbahagialah ketika seorang hamba diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian dia pupuk imannya dengan ilmu dengan dia menimba ilmu dengan dia meraih dan berebut warisan dari warisan para anbiya Maka sungguh kebahagiaan Di puncak kebahagiaan seorang yang beriman Adalah ketika Keimanannya dibarengi Dengan ilmu yang bermanfaat Nabi SAW mengatakan Dalam sabdanya Man salakat tariqan Yaltamisu fihi ilman sahalallahu bi tariqan ila jannah barang siapa yang berjalan dan kita masing-masing sedang berjalan semua kita yang besar maupun yang kecil yang tua maupun yang muda yang sehat maupun yang sakit sedang berjalan menuju perjalanan kita masing-masing Allah Subhanahu wa taala takdirkan Dan perjalanan itu adalah pilihan untuk kita. Barang siapa kata Nabi mengatakan, barang siapa jalan yang dia titi, perjalanan hidupnya adalah perjalanan menuntut ilmu. Maka Allah subhanahu wa ta'ala kelak akan mudahkan jalannya menuju surganya. Wa inna al ilm Yastaghfiru lahu man fis sama'i wal ard hatta al-hitanu fil ma'i. Dan sesungguhnya orang-orang penuntut ilmu, peminai ilmu, yaitu ilmu agama, yaitu ilmu yang diwariskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'anul Karim, di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Maka salah satu, dari buah, dari keuntungan seorang penuntut ilmu, sesungguhnya para malaikat akan mengepakkan sayapnya, merendahkan sayapnya kepada orang-orang yang menuntut ilmu. Sesungguhnya orang-orang yang menuntut ilmu agama, dia akan senantiasa terus dimintakan ampunan oleh seluruh makhluk yang di langit maupun yang di bumi. Hingga sampai hitan, ikan-ikan yang di lautan, ikan paus yang di lautan pun memintakan ampunan untuk orang-orang yang menuntut dan menimba ilmu Allah Subhanahu wa taala. Wa inna fadl al-alim 'ala al-abid ka fadl al-qamari 'ala kawakib. Dan sesungguhnya perbandingan dan keutamaan orang-orang yang berilmu dari orang-orang yang ahli ibadah namun tidak berilmu perbandingannya adalah seperti bulan di malam purnama dengan bintang-bintang yang di sekitarnya yang kecil lagi kelap-kelip wa innal ulama waratsatul anbiya dan sesungguhnya ulama adalah warisan para nabi dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan syukur yang sungguh besar patut kita syukuri negeri kita negeri yang aman gempah limpah loh jinawi makmur subur baik dalam negerinya, tanahnya dan mudah-mudahan dengan datangnya para alim ulama ke negeri kita untuk menyeburkan hati-hati mereka sehingga tidak cuma tampak fisik saja kesuburan, kemakmuran namun lebih dari itu kita butuh yang namanya kemakmuran, perbaikan kesuburan dan kebahagiaan hati kita Sirajum warahimani wa rahimakumullah jami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man yuridullahu bi khairan yufaqihhu fid din Barang siapa yang dikehendaki kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala maka tentu dia akan dipahamkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang agamanya Maka ketika kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kenikmatan berupa keimanan Kemudian Allah Subhanahu wa taala mudahkan untuk kaki-kaki kita melangkah ke majlis-majlis ilmu, ke tempat-tempat ilmu diajarkan. Maka sesungguhnya itu adalah ciri dari ciri kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala inginkan kepadanya. Sidang jemaah rahimani wa rahimakumullah jami'an. Al Hasan Al Basri mengatakan ala ilmu ilman. Ilmu itu ada dua Ada dua macam. Fa ilmun ala lisan. Fadzaka hujjatullah ala ibni Adam. Ilmu yang hanya diucapkan semata. Ilmu yang menjadi perdebatan semata itu adalah akan menjadi hujah Allah atas anak Adam. Yang kedua kata Hasan Al Basri rahimahullah wa fil qal fada ka ilmun filqal, dan ilmu yang kedua adalah ilmu yang di hati yang menemukan khasyah rasa nah, takut kepada Allah subhanahu wa taala keimanan yang teguh, amal yang saleh yang disertai dengan ikhlas dan senantiasa mengikuti sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah ilmu yang bermanfaat. Allazi ta'lu bihi ad-darajat wa tudau bihi as yang dengannya seorang hamba dengan ilmu yang bermanfaat ini akan diangkat derajatnya oleh Allah jalla dan akan dihapuskan dosa-dosanya dengan apa yang dia perbuat dengan menuntut ilmu. Maka, sidang jemaah rahimani wa rahimakumullah jami'an. Sungguh, manakala ilmu itu tertanam kuat di dalam hati seorang hamba, maka dia akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala amalan dari amalan yang saleh. Barakallahu li ولكم في القرآن الكريم واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه Wa ashadu an la ilaha illallah ta'ziman li sya'ni Wa ashadu anna muhammadan abdu wa rasuluhu da'iyan ila ridwani Salawatu rabbi alaih Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Sidang Jum'ah Ibadallah Hanya saja Banyak Dalil-dalil yang menyebutkan tentang celaan orang-orang yang tidak mengamalkan dengan ilmu yang dia ketahui. Bagi orang yang tidak beramal dengan ilmu, sungguh Allah Subhanahu Wa Taala permisalkan dengan permisalan yang sangat sungguh rendah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Awwadu billahi mina syaitanir rajim." مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. برومبا ما نورنغ اورنغيا التوراة كموديان ديديدا من امالكانيا seperti keledai yang membawa kumpukan-tumpukan buku. Sungguh sangat tercela suatu kaum yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Lagi Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan petunjuk bagi orang-orang yang berbuat kezaliman dan orang-orang yang disesatkannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Ibnu Qayyim rahimahullah mengatakan Maka sama dengan orang Muslim yang mengemban Al-Quranul Karim, yang mempelajarinya, namun dia tidak beramal dengan ilmu yang diberikannya dan dia tidak memberikan haknya untuk dia mengamalkan ilmu. Allah Subhanahu Wa Taala mencela orang-orang yang mereka berkata berbicara namun tidak mengamalkan apa yang dia katakan ya ayyuhalladzina amanu lima taqulul ma'un lima taquluna ma la taf'alun kabru maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun wa ya orang orang yang beriman kenapa kalian berbicara dengan apa-apa yang kalian tidak kerjakan sungguh sangat besar bagi Allah Subhanahu wa taala kemarahan Orang-orang yang tidak mengerjakan apa yang dia ucapkan maka Allah Subhanahu wa taala sangat membenci dan murka jika amalan-amalan orang-orang yang berilmu menyelisihi ucapannya dan perkataannya dan kelak rahimani wa rahimakumullahu jami'an kita semua akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala atas setiap ilmu yang kita timba, yang kita pelajari dari Abu Barzah Al Aslami, radhiyallahu taala anhu beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Latazulu qadama abdin yom al kiamat hatta yusalu an umrihi fi maafnah wa an ilmihi." Mada fa'ala fihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah wa an shababihi fima ablah tidaklah bergeser kedua kaki seorang hamba kelak di hari kiamat ketika dihadapan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dia ditanya tentang umurnya untuk apa dia hilangkan tentang ilmunya untuk apa dia amalkan dan tentang hartanya dari mana dia cari dan untuk apa dia nafkahkan dan tentang masa mudanya untuk apa dia habiskan Al Imam Khulafaur Rasyidin yang keempat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan hatafal ilmu bil amal fa in ajabahu wa illa artahal ilmu itu akan bersambung dengan amalan kalau diamalkan, kalau tidak diamalkan maka dia akan pergi meninggalkan orang-orang yang berilmu. Sidang jemaah rahimani, warahimakumullahu jami'an. Di akhir khutbah yang singkat ini, marilah kita dengar tentang nasihat tentang peringatan dari Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nisa ayat ke-66. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau andahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idza aataynahum min ladunna ajran 'adima wa seandainya mereka mau mengamalkan apa-apa yang mereka dapatkan dari ilmu apa-apa yang mereka dengar dari nasihat dan peringatan lakana khairan lahum maka itu akan menjadi kebaikan untuknya kebaikan di dunianya dan kelak di akhiratnya wa ashadda tathbita dan akan menjadikan teguh hatinya baik di dalam dunianya kehidupannya ketika dia menghadapi cobaan ketika dia mengamalkan perintah-perintah Allah dan harus meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kelak ketika dia ditanya Di kuburan ketika dia masuk ke liang Yang tidak ada seorang pun yang bisa membantunya Dia akan diteguhkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Wa idza la min ladunna ajran 'azima bagi orang-orang yang mengamalkan ilmunya ilmunya yang dia ketahui dia akan mendapatkan pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala dengan pahala yang besar walahadainahum siratam mustaqima dan kala Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka petunjuk taufik hidayah kepada jalan yang lurus maka sungguh kita semua butuh akan hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala dan kita berusaha untuk senantiasa mengisi hidup kita hari-hari kita dengan hal-hal yang bermanfaat. Anak-anak kita, keluarga kita dengan hal-hal yang bermanfaat. Berupa ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan di hari ini yang mulia. Sungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada nabinya Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض الله عنهم من خلفي رشيدين المهديين أبو بكر عمر عثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين والتابع التابعين وأن معهم وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات انك سميع قريب مجيب دعوه يقاضي الحاجات ربنا ات نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا كره اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وَزِدْنَا زدنا علما في رَبَّ الْعَالَمِينَ العالمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله.